Já, komið sæl. Ég heiti Erla Björg. Heiti nú við, akkur kemur ekki full screen. Og afskaplega þakklátt fyrir að fá að vera með ykkur hérna í dag. Mér finnst efnið mjög áhugavert og mér langar til þess að þakka sérstaklega fyrir þessi tvö erindi sem ég búin að hlýða á. Mér fannst þau skemmtilega. Hvað ég ætla að gera brjálaðislegt í dag? Ég þori eiginlega ekki að svara því. En ég var fengin hingað til þess að fjalla hvernig standa má að fræðslu fyrir launþega og atvinnurekendur. Áður en ég sný mér að því efni beint, þá langar mig að segja pínlíti bara hver ég er. En ég bara eins og allir aðrir í ofsalega mörgum hlutverkum. Og þarna ég að gera svolítið brjálaðislegt. Þarna ég í 6 mánaða fríi í Asíu og ég ætlaði ekki að segja ykkur það en mér langar til þess núna að það var það sem ég kveið einlæglega áður en ég fór í þessa ferð með fjölskyldinni var að vera í 6 mánuði að gera ekkert. Og ég á þessi 3 dásamlegu börn og þarna maður minn og hérna Ég hafði fyrir þessa ferð, þá hafði ég verið lengst frá vinnu 4 mánuði samfellt þegar ég fór í fæðingarorlof. Ég var 4 mánuði þegar ég átti elstu stelpuna og svo eins með hinna. Og þarna ætla ég að vera 6 mánuði í burtu, ekki með dagskrá. Og það var brjálaðislegt. En hérna, kannski bara dugar það, kannski get ég þá sleppt ég að gera þetta í dag. Þarna ég framkvæmdastjóri Símei. Ég að útskrifa nemendur, í sama jakka og ég í dag. Þetta svona framkvæmdastjóra jakkinn minn. Ég líka nemi í Landbúnaðarháskólanum á Hvanneyri og áður en við klárum í dag þá hleyp ég upp í Reiðhöll því að það námslota hjá mér einmitt núna helgina. Ég líka foreldrafulltrú í 5. bekk í Síðuskóla og ég meðlimur í systrafélaginu Delta Kappa Gamma og virkur þáttakandi í hestamennsku og heilsurækt og saumaklúbnum Djarfar Dömur og svo ég óvirkur þáttakandi í ýmsum öðrum félagskap. Og ég ekki að segja þetta af því að hérna, mér finnist skipta máli að leggja áherslu á hvað ég geri ofsalega mikið. Ég held að þetta sé veruleiki bara flestra í dag. Við skipuleggjum okkur svona. Af þessu leiðir að ég hef til dæmis talsverða reynslu af því að samræma fjölskyldulífið, atvinnulífið og skemmtanalífið mitt. Og það er ekkit eins flókjó fyrir fíla að standa á bolta en það heilmikið kúnst samt. Við erum búin að segja þetta, þá ætlum ég að segja aðeins hvað Símei. Símei heitir Símenntunarmiðstöð Eyjafjarðar. Hún var stofnuð árið 2000 af 30 stofnaðilum í Eyjafirði og það 7 manna stjórn hjá Símei og í henni eiga fulltrúar frá einkafyrirtækjum og opinberum fyrirtækjum og menntastofnunum í firðinum og stéttafélögum bæði almennum og opinberum og Akurabæ og sveitafélögum. Við erum samt sjálfseigna stofnun sem þýðir það að við eigum okkur sjálf og það ber engin ábyrgð á okkar fjárhagslegu skuldbindingum nema við. Við erum 14 starfsmenn, það ekki allir þarna, í 10,4 stöðugildum. Við erum með starfstöð á Akureyri og í húsi Höld sem þarna Efra húsið og hérna, þannig erum við í miðju iðnaðarhverfinu og við erum með starfstöð líka út á Dalvík, í tónlistaskólanum þar, námsverið á Dalvík er þar. Það eru 120 verktakar sem sjáum kennslu á námskeiðunum okkar. Við höldum svona 160 til 190 námskeið ári. Við tökum 690 náms- og starfsráðgjafaviðtöl og við vinnum þarfagreiningar með aðferðafræði sem heitir Markviss og þetta þarfagreining til að meta þörf fyrir sí og endurmenntun inn í fyrirtækjum og síðasta ári þá snertu þau þarfagreiningaverkefni sem við unnum 1450 launþega á Eyjafjarðarsvæðinu.
Á síðasta ári þá sóttu eða voru 2657, það mjög mikilvægt að telja hvern einn og einasta námskeiðið að koma í viðtal eða fóru í gegnum raunfærnimat hjá okkur. Easy Street. Að skipuleggja fræðslu, það svo dásanlegt að segja að það bara auðveldasta mál í heimi, í alvegni. Að það bara svara nokkrum alveg sára einföldum spurningum. Hvað á fólk að læra? Þessi hópur hér veit það með þetta efni sem við erum með. Hver getur kennt á komið í vel til skila? Hvað þurfum við að áætla langan tíma til að kenna þetta sem við viljum koma til skila? Hvar besta kennslan fari fram? Hvernig, hvaða aðferðir bestar? Best að vera með fyrirlestur og kenna bókina, vera með verklegt? Það alls konar aðferðir. Hvaða aðferðir best? Og hvenær góður tími til að kenna það? Og góðum degi, þá eru verkefnastjórnir hjá mér ekki nema kannski bara klukkutíma að finna svörum með þessum spurningum. Aðferðirnar sem við notum, eins og ég kom aðeins í náðan, þeir eru líka, þær aðferðir eru bara það eina sem að hamlar okkur eru hugmyndaflýð. Hvernig viljum við gera þetta? Hvað langar okkur? Við getum haldið fyrirlestra, við getum líka haldið á niður í Símei, það voga gott. Við getum verið með fyrirlestra á vinnustöðum, það líka klassíst, við gerum mikið af því. Við getum verið ofsalega haft bara mikinn metnað og farið inn í fyrirtækin með stefnumótunarverkefni sem að innihalda svo tilraunarverkefni þar sem við prufukeyrum ýmis módel, það mjög gaman. Við getum útbúið gagnvirt kennsluefni og við getum haft það á netinu eða við getum sett það á geisladiska og við getum dreift í með hvaða hætti sem okkur dettur í hug, við getum selt að gefið það. Við getum haldið fundi og ráðstefnur, þennan fundi í dag. Við getum komið upplýsingum á framfæri í fréttabréfum, auglýsingar í fjölmiðlum, myndbönd á internetinu, Facebook. Möguleikarnir eru ofsalega miklir. Fleira, fleira og fleira. En sumt pínu flókið. Okk og pokku pons. Þegar við erum búin að skipuleggja fræðsluna af því að það ekkert mál. Það rosa einfalt, það fljótlegt. Þá komum við að þessu. Veit fólk að fræðslan í boði? Hefur fólk þörf fyrir fræðsluna? Veit fólk að það hefur þörf fyrir fræðsluna? Við hjá Sími höfum umsjón með námskeiðum fyrir fullorðinsfræðslu fatlaðra og eitt námskeið sem viðum komið að skipuleggja og algjörlega frábært heitir að vera örugg, hugsa fyrir þroskahefta einstaklinga, komið inn á kynfræðslu og allskeiðs mjög gagnlegt efni, þau hafa bara engan áhuga á því. Aðstandendur að segja, já, þetta briljant. Kennarinn briljant. Efnið æðislegt, okkur eru ekki einu sinni tekist að koma þessu námskeið að stað. Við langar bara ekki til þess að læra þetta. Og þetta svolítið snúið. Hefur fólk áhuga á fræðslunni? Hafa þeir sem hafa þörf fyrir fræðsluna líka áhuga á henni? Vitum við öll hér að það ofsalega holt og gott fyrir okkur að vita þetta og kannski fyrir aðra vita þetta því að við erum nú öll líka svo vel upplýst. En myndu við nota tíman okkar í þetta? Þetta eru svolítið flóknuspurningarnar. Geta þeir sem hafa áhuga á fræðslunni, geta þeir nýtt sér hana? Hvað kostar fræðslunni? Ennþá verið spurning, hver á að borga fyrir hana? Eiga þeir sem hafa áhuga á fræðslunni peninga fyrir henni? Og hefur fólk tíma fyrir fræðsluna? Ég ætla ekki að segja, þetta bara vonlaust. Við getum aldrei gert þetta. Þetta verkefni. Þetta skemmtilegt verkefni og það er ekki flókið. En við þurfum að finna góðu svörin í þessum spurningum svo að fræðslan verði success. Við vitum að það þörf fyrir hana.
þá þurfum við bara einhvern veginn að tryggja að allir viti að hún til, allir viti að hún þörf, öllum bjóðist að nýta sér hana, hún geti farið fram á vinnutíma helst og svo svolítið flókið sko. Fólk þurfi helst að borga fyrir hana en það verður að vera ofsalega lítið. Akkur allir það sé. Það af því að ef hún ókeypis, þetta bara eitthvað sem við höfum rekið okkur á, þá það sama sem einskis virði. Við höfum ekki að eyða tíma í það því við þurfum ekki að kosta neinu til. En ef að það kosta peninga, mikla peninga, skil jafn mikið og raunkostnaður, þá myndi enginn láta sér dett í hug að nota svo mikla peninga og forgangsraða í þetta. Þannig þetta er snúið. Ein dilemma sem við stöndum stanslust frammi fyrir hjá Símei er að við getum ekki selt lengri námskeið. Fólk hefur ekki tíma til að fara á lengri námskeið. Engu að síður það sjaldgæft að við fáum, við leggjum fyrir námskeiðsmat í lok námskeiðis, að við fáum ekki athugasemdina, námskeiði hefði gjarnan mátt vera lengra. Já, ég veit, þú hefði bara ekki kipta. Þegar það að mörg að hyggja, en þetta hægt og þetta skemmtilegt, þetta eins og að standa á upplásnum bolta á ströndinni. Takk fyrir mig.